Dinas Perhubungan Banjarmasin meminta kepada seluruh pelaku usaha angkot kuning wan putih biru untuk kada tersinggung dengan hadirnya bis Trans Banjarmasin. Kehadiran bis Trans Banjarmasin adalah dalam rangka mensejahterakan bubuhan supir angkot dikarenakan pihaknya baru saja melakukan rekrutmen driver bis tersebut. Dinas Perhubungan Banjarmasin meminta kepada seluruh pelaku usaha angkot kuning wan putih biru untuk kada tersinggung dengan hadirnya bis Trans Banjarmasin, sehingga kada melakukan tuntutan atau demo kepada pemerintah Kota Banjarmasin. Karena hadirnya bis Trans Banjarmasin ini merupakan keinginan bersama yang sudah diimpi-impikan warga Banjarmasin. Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Ikhwan Nurhalik, wayah ditakuni Prima TV kamarian Jumat 7 Februari 2020. Kehadiran bis Trans Banjarmasin adalah dalam rangka mensejahterakan bubuhan supir angkot dikarenakan pihaknya baru saja melakukan rekrutmen driver bis tersebut. Menurut Ikhwan Nurhalik, ada sebanyak 18 urang driver telah direkrut wan mulai bekerja wayah peluncuran bis Trans Banjarmasin nanti. Berapa banyak, Pak, BRT ini, Pak? BRT-nya untuk sementara baru enam, ya, dengan 18 driver. Nah, insya Allah bulan Juni itu sudah tambah lagi enam, tinggal 12. Nah, kita harapkan sampai akhir 2020 itu kalau bisa 20 unit. Dan sudah fix, jadi sesuai rencana awal saya bahwa minimal 12 unit ini itu tidak boleh melayani lebih dari dua trayek, dua koridor. Jadi dua koridor ini, yang 12 itu hanya dua koridor, sisanya 11 koridor itu akan kita lempar ke masyarakat. Siapa yang mau investasi, silahkan. Jadi dua koridornya sebagai pancingan karena kita sudah hampir 15 tahun untuk melakukan peremajaan terhadap angkutan massal kita, ternyata nggak bisa. Nah, akhirnya kita pancing dengan modal dari Pemko sendiri, ada 12 sementara ini. Nah, mudah-mudahan kita bisa, apa namanya, dapat investasi dari luar. Sehingga 13 koridor yang ada di Banjarmasin itu bisa terlayani semua. Sementara setelah dilakukan peluncuran, maka langsung akan diuji coba di dua koridor. Penumpang pun kada dipungut biaya atau alias gratis. Warga bisa menikmati semua fasilitas di dalam bis ini, mulai dari pendingin atau AC, wan berbagai macam sarana lainnya. Warga bisa memanfaatkan layanan gratis ini dengan sebaik-baiknya.